Yesu Kristo. Good morning, happy Sabbath. Mulisa karibu sana, mimi Taseni Kedezi TV. Ya mono, mulisa soko nyarigania. Sasa utwanjire ko bagali tukiria rero. Andi tukumwirira ng'ombe ya mono. Karibu sana, asinge cha magiro ye lesson wiki yago ni na kusemelinga nentara reality. Thank you. Ya mono sana. Mulisa Dominic Bosire ntoli go chikoba toko sanga amonere mambia yabono kolengana na basakano yunyarite ko bago kumubwata bwibara kurende nyasaito nyasaye orwe omiya kigima chinga kichonse yanyarite ko bakumurwanira nyora chingo machinga iko kigima lakini nagendete ko ba yagutulia gote bangano ari meyo moroberio no nyakagendete ko bakurigiria urasensemo yanga. Karibu sana amagere lesson mambia bono lesson gose wiki echuma yo mwelio kigima ya ekote ya sikirenge kenene para ko bato kurigiria gitabu ke marike gitonyere ko bato gotaramu na mwancho muri ku mariko eyemo kono to kale ko bato gukorera egefungo se chapter ya yo mwele kabisa ya 15 na rimo ekerenga ekerene giekote yukenyere ko bagotwegeria na gotosemigoro ya umoroberio uria ore bua ogosemeria umoroberio bugotoreka twatarira munaye amanga yukristianya tukoba gukora kurende ase wiki yentanyara ko batukurigereria igoro ya okoboki wa omonene uria obogete monene uria obogete ikirenga ekenene mambia bono nyuma taracha kante geto mulisiye nyara ko baturase njosa Sabe yasaita tanaenda se mambie twakira sekirukio kia mabira tu kwirne ng'ombe ya mono na ndimbia mono asobole ndibwa ubwa turindi chumingima na ende twakira rero kurigirira ngana liao riri goto gosemeri korokonene koranjo ikikuruguro otora sikera ringana tukwigera ande buyuru kikuru asobwa mabwakero yo moito asobonene bwawo takugusaba gwitu gwetere sirite ya Kristo Yesu motoria. Amen. Bimana sana. Asante sana mwanchumu ligiria. Yoranga na tore naye gorwa boni gampa katera ko bato kora magiri lesson ekero to kare ko bato ko ligiria echuma yo mwelio kigima omonene oria oboge tigwe emambie bono ekefungo kegotora omorisi ngoro segetabu ke mariko ikomina isano nemo ekefungo kiaye gia gatano na limo Biblia gote baiga Mariko 15 na mekifungo kia gatano limo ere akabatebia timoi chana Yesu omunazareti mokorigia uria obambetwe ere obokire taria iga ligeria ase bamobegete ningirore ere akabatebia timoi chana Yesu omunazareti mokorigia uria obambetwe ere obokire taria iga ligereria ase bamobegete. Alright. Kile kikafungo gotora ase mambia yabono ase wikinya tukabego etantu akorrete tukaranga maene Yesu bambirwe akarusigwalia somo salaba nabo igo akairwa ase ngincho yogo tindekwa agatindekwa abange abarenge ababwatani baye bakanyara ko bakorrege sunte mutu yabo uri banyara ko bagotwara umurisyo gosemeria asa matukayo si bibanyara ko bagotara monere ikirabona rusi gwa somo salaba obambirwe nirekene kiranyarete ko bagagutindekwa nonya mbara oro bakito ko bakirori lakini kibakuruwarie gosemeri ngware ngororo okwegena kwabo kirokene go nyarete ko bokonyegerigwa ini no gosemeri nonya mbara oro banyarete ko bagochoche wenge ndokero twarigete bagotenga urikonye mugo sasima mugo tebanga nere Yesu muturia mao bambirwe tali ko bambuguka kurende oti okure otindekirwe bono ningo gosemura chikoba mugoterina amonere engana yo gosemeria egotoa ubu semeria subwe mboito nga omonene uri nyarete koba gagokwa bono obokire karibu sana Morisia sengencho ya magere lesson ya wiki Lesson ya ite ya rero tukwigera ase menene kurigirira yo kwigena umuntu nakireki na kuba mwana Nyasaye oisa kurigeria aboroki aba amatuko nsi barenge no motoria yari kubigirira ndo batebi ninkwe ningitwe nicyandu ningitwe kurende nyuma ya matuka atatu imboke
agatumia emegwekana wao yokoborokia ng'a naika obogima bwaye mbosire lakini naina aboke kegenta atete gokora nokobeka okwegena kwabo kobe gosime kwime yaye ase gosime kwime yering'ana riaye ng'a na igachete korigi giasirire nekera okerigi goikaetera ase amakweri aboke atobo biboria bokogera na into chekoba bobia manere. Yes. Egetabu gekorokwa Yohana rirube ndagete tasome isane kemugo keki ya gatatu ni gia kane kiberie litang'ani ria Yohana isano na moneke mungu keki ya kane na kigire kingenjo asokorigereria no omusombo Nyasaye origete getabu gekeiga Yohana na Yohana akurika nyuma karigereirie obogwi bwa Kristo naende ebi akoreire abantu baye na ndigiategete guchikobakorera kurinde goika berose ase okwegena soma ngeke mungu aikiakane Kera oyo iboirwe na Nyasaye nigo akobua ense na okona kwokobua korabue ense okwegena waitu. Kera oyo iboirwe na Nyasaye igakobua ense na okona kwokobua waitu okwegena waitu. Yohana origereiri kurumagega onsia yabeire onyorire ng'obobui bw'omukristo igo bogotigarete koba ase okwegena kera ring'ana rikorwa ase omonwa o Nyasaye. Naborokwa aba Yesu Kristo ekero okorigereria okoboka gwa Kristo Yesu engaki abambetu ase omosaraba yabete engaki y'omosunto omonene otana koba ase ense ase abanto baye bokwegena. Ari bare kogokera ng'a twatigire onsi twagotunyire inki oratoe akabateba mbanyore maremia ase oboruti bw'omonene bono kabekwa ase omosaraba nabariire tata rabekweira ase Yohana 15 emekemungo keke 22 akero kitorigereria ororo Yohana enjiri 15 emekemungo keke 22 nering'ana riarenge rikune chinkoro chia buna 90 rwendete gukuna ase chinkoro chiaitu ase engaki y'obokong'u na ase engaki y'obwororo na ase engaki y'emechando emenge chingaki chionsi. Biblia goteba iga onye tanchete gokwana na barabwo is John 16:22. Yohana 15 emekemungo keke 22. Right. Nabona inwe bono nigo more no moichano. Kurende nimbarore nainde nechingoro cheino na chigoke. Na omogoko ino onde tari orabaure. Kurumatu isoko chakereke mungu gi 15 kemo Yesu agukwana ng'a ase kerege kenimbatige mokondora. Na nyuma ye kerege keninchiche obororombo base muro bonene bono momukungu okobina ekera nyorire omwana akwiba korende mwenyoreiga nonyese kereke kengubatiga ninchiche ase more engane yiga igarenge be registered as chinkoro chia abana ba abantu bari bakorukwa boroku baye nakiro yo muri nga sabigeni nga ase kerege keria tebete agatumi mibwekane minga gateba ninsarie karu yiga na nyuma ya matuka atatu ni nyagachi. Yes. Digo yarigiritie asoko kukwaye ekera abayahudi bare kumuburia ng'a tworo kingo ng'a naye masia akabatebie ke toege kone akabatebie ke kone gioka ndabandi gia Yona abeta meyenswe amatuka atatu na nyuma ya matuka atatu naenda akanyora obogima agakwana mang'ana amange iguru y'ogokwa n'okuboka kwaye na mang'ana yaringa akonye bari bakorukwa bigini na mono aboroku baye bari guchikora ry'inchiri asa amatuka amutu
Alright. urinde kare yaika umusunto gasoa umusunto manene mbainyura na araya aturire tugosoma atusigite ngai ekero umusunto kiri n'emechando yakiri emingi okwiga na gwitu gokora gokonyegerigwa ekero tokora obugima bwitu bokonyegerigwa obubwi bokogera tubwense tubworie omobe n'okwiga na gwitu asikera ring'ana tikorwa asumanwa wa Nyasaye. Alright, sakigaragara kiago amona into mwancho murigirie gratonyera ko batugo kuna magono litengo lie leso nesto kare ko batugo konera omonene olia obogete Kristo amaine na nyerete ko bagago ko na okobokiwa gosokuboka na nyerete ko bagago boko muri sensemo entangani kigima to kwanera igoro yogo chengera okoboka Senseme yentangani ekaro to kurigireria Yesu bambirwe okure igaro mote igoro mbali barenge bare korrekana ngambali yange oyo mobo Joseph bari matae Joseph okurwari matae akaba no bole munga omotori ono okurere kinaboke akagende sebirato agasaba umubiri akayubika simbira ya rose tietana kobiku na muntu ndebwensi omuntu rengo mutenengu koje koimoka acha kogenda na ino bwa oringe sekyombekeria Sunday Edring igona aruche ngaka akure no nyukwa na abuke na inde nango bugima. Alright. Pono gukorigereria sense meyega igo yaringiri tukoria ichuma titukoria okweyarigania kochia somoti mukubwe sabato nekerabo kamwira Yesu Kristo akabekwa sembera na Joseph Almatai abangi nambare ngo bare kanya kurigeri komagega oyo mobo Mary Magdalene oyo nde Joan Salome oyo nde Mary na James abanigo baringe bari gusire imirimo ya Yesu butambi kwetereseniyo yabo lakini eseme cyandiri yaringe mbaigetianga bakamanya kuyeriga ningatigesa batera era tumanya ko genda tuchie ko akomubiruri amafuta nonye bare wako mubiruri amafuta mbainyorete nga nabatebete nga nijije naende nijije ngoro kese muri bakamanya kuimuka mambiri tukuri litanganirie cyuma bagende bachigwa kumubirulia amafuta ago korigerie segatabu kerikia Makolosai ibere kemungukie ikomi yoko ekemungukia yo chakeregia kianda uyu bago chikorige nere imeyaye enibo yonsi yensero ubungaini kisemi ubwanjani amabira nibinge nero uyu bago chiwaka no na Nyasaye nare imeyaye tata omwana n'umuiko mache no bari imeyaye pone kero muntari imeyaye yakuruko beiru muikeranu nero uyu bagikoriya nesinga kiye karo bakogenda nonye mbaruche nga inkigego chikoba Nyasaye re abwatu murubiri umbiyanga na onko baimiya Yesu Kristo mbwata niensa monere mbwata niensa monaichi elinde bawo gutoleka kurugwa kare na kare pono ga igesike mukerikia gatano nari mugukurigereria kigetabu ikege kia Yohana emekia Mariko n'abangi nababiko bakogenda baikirari abatenga omukurigiyo mukurigitaria obokiruchire ekero bakayewa mangana ya igose kurigirie kemgokekia gatana se Marikeri komina isanemo tenga numumurure ngo musaye obegete chianga chindabu akabatebirigereria oyo mukurigia taria masa abegetwe teba naye kwaringe Mariam naye kwaringe Salome naye kwaringe Joan nkigose kwara goteba akera gotenga taria inu mwagenda n'umubiri mugochi gwaka mafuta mogoko kyura atware kero gotenga taria
einere enambi gutunga omogoko monene. Right, mambi yabono mwanchumu ligerelie bibilia ga bubo igasiritkali mulise ne nyalta ko bage kubeka buya kegima anene na koerera litkolia esabato ge kogera bagotanga iganyalta ko baga gotinde kwa litkolia lyo kwali ga linga litkolia kwali gania asengencho ye sabato akanyara ko baga gotinde kwa nyume sabato taraso abangina balia baganyara kwa bo igo bakoyaliga na gotimoka litkolia sabato bagotangekera esabato botuko alia bakungu balia bagurete amanukato igo ne mambia kubogokiera lituko litangani liechuma bakagenda oika ase oboina. Amena. Biblia nebegeto byakege magaria igo bange badanga Biblia sometimes abego complicated ncherende yonsi nige kuburiri buri nandi nyara koboge kwiraneria bene igoro ya umoroberio bogo toreka umulisia tigete bono na bibwata ine tuwe Biblia iyo igagose amatuka yo isikoli gasiri tukole kabiri go kwana igoro ligena konyora lia tigerigwe timaite go sengo sameriki kwarenge ase abakungu aba iga kuba kogenda yo bakwiburi ngaki nkogenda tole ntuaro diri bakonya kobera magega batete korora siesa uchikobera bakamanya bakarona cyose wale tarigeneri yutu obekase embe oboina boria. Yes, ono bakonya kuburinga ingugo jugotoruse rigeneriria eliri togende tujugwa kumubiruria amafuta kubakonya kwebori buna bakogenda bakagenda mambi ense mwam mambi chuni bagoiko kubakoligeri kurwarana ayi tigeneri ndiyo osingurusia na bali abeto moichana ase bali egekoera nabira anyarikana abantu mbaje barusi bayiro umubiro uyu. yes, nabira anyarikane ingana lyabere libe ngosuru sirige na lirina kiyaba kubachi kurigereria bakamanya korora omusae tayo omusae renge no malaika nere karobari iryo musauri banyore nero utigiritirige na liria. yes, kokorigeria se bitabu bine Matayo, Luka, Mariko na Yohana yote banga na malaika babiri oyo monaro rusetirigena akaritigeria. Yesu agatebuka bona abaiga se marikere agatebanga no musawo yo mubaruki uyo batebetinga taria egekwera ligeneriria konyoria rusiwe umulise nonganchere nsoma ngebungo bibiri bitatu iga hasi kirenge kiekenene kiegetabu kia Mariko 15 na kemo wike sabato ko yaelire Mariamu Magdalene na Mariamu ngina Yakobo na Salome bakagora amavuta amanukato banyare kogenda ko mwaka wikamambia chuli litukolire litangalirie chuma bakagenda asobwina eliyo bakolikoroka bagatebania barabwase barabwo ningora nyare gototigereria ligena liria kurwase gesieri kiobwina wika bagachia koligereria bakaranga ligena liria liatigerigwe na lirorio nigoria renge linene mono bagasobwina ime bakarora omumuro ikaranse tensemo yokolyo bwebojetie yange ndabu bagaichana era akabatebya timo ichana Yesu mu Nazareti mokoligia ulio bambetwe ero bokire talia iga ligereria ase bamubegete korende genda motebya borokiwa baye na Petro anga abatangana na Petro nga obatanganeire kogenda Galili agwo nao muramorore buna abatebetie bakaruagwo bagatama kurwa asobwina ekiagera basoetwe no kuiguswa no gukumya tibatebete muntu ingana ekiagera bairugete murisinga gite inere samari kigima yali togenda tukoba tugukwanira omwanchu murigire mambia bono nasoma tu asinga njiyo mwanchu murigire arenga nara ya togenda tukoba tukuyabeka oboroso igoro yo monene uriyo nyalete koba gakobo kabakungu aba umulisia baikire asobwina ekene kya mangana njera kibako gana gonya kweburi bale
asobora guburwa munyabantu nga into nabakungu na beta atoke nga nto bwa tinguru turarusirige nariria kurinde amachibu gago tugikira baikire garia bakonyora amane rige nariria nyare koba rigotigerigo ase kerobo kon ese na bwate okuiraniria kende nke go musinya ona ase engaki ya mangana nari tukurigeria ra manene yes nambe ye mo Yesu akwete egia kabere agatindekwa eria gatatu akabuka eria kane kabukira otebiria abantu omumaraiko bateringa mote batebi bagende gariri yes obatanganeire guchiasa aria ase ekero kurigeria se amaeleza kurwa sabari kibande abangina batatu bachiete asoboina Yohana ere agoteba nga oyo okuruku Maria mwerekero baikaiga barora nga iyo bakairana Maria mweranye gwita nga kiere neri amanye korwa nyoro amako nyoro oyo okurangeri gwari kurigiriri gukimoini nga igosomo biruyo bwaira ngumuira ago kuranga Maria gukurigiriri akanya erieteri yo ndangeria oyo nakagira nga n'umurimi koikabe n'umutori one ekera komyoka nga amubwata munyunti matekora anje Mariam tonkuna tinda agenda ase tata na ase iso akamate batebie ekera koirira boro kwa baigankeri nga Kristo ekera kwite kabukire atagete nainde gente kemo marikera atarigeti igente gukurukunga okoenekerigwa assurance nga embere meri na chite gokora tata nai kwayita bire egekora gote Maria mwankora agenda ndase tata all right akagenda goikerania eira komanyanga yaikiraniri ono gukurigereria iga toira nese gitabu gikurukwa kiaba Filipi bere kamuke ya kianda ni geikomi musombo Nyasaye Paulo ngutobikira ari biyanga kabukire engananire yaringa senkoro yo moneno itu yaringe nene iguru ya Yesu Kristo terio kaigo ngano mogano tuabika ngobukire akabu mwigwiri wikasa makwiri amakwiri yo musaraba kure naende kabukire someke mugekingo kianda Filipi to kiando morisi isa ibere kamgo kiana ni 10 paka 10 Biblia goteba iga asa yo Nyasaye akamuimokereria igoro mono akamweria tariria ribueta marietonsi elinda asiria taria Yesu kera liru liringwe liabo bale igoro na se ense na inse yense na kera oromeme na robe kirori nga Yesu Kristo no monene asobonene wenye saitata ono nari kubika iga okoboka kwa Yesu Kristo asesegirie nene ya jageta ali guru Lucifer na malaika baye oyo ikuruku Satan na ende engiti na ende mogenki paka bweka akabakirori nga ombuire onyo guturwanie sigie na babugate sibirengere nga nabuirwe kende ngeyo no monena akamuimukirira iguru akamuikaransia sokoboko kwa egukuriyo ngerinde asiritaria Yesu kera liru aniria Saitani omairio nate kuringa na malaika baye nibireje byaye batebe nga Yesu no mutorie Yesu no mubu Yesu no maboria igo okobuka kwaye kurwa sembera igo kwarengo kwingenjo mono ase ebyombe byonse kiabali bamoitebete nabali batamoitebete bamaite nguri obwiru bono Saitani gakaja kumnyokia abantu baye totua rogo semberinga ki tabwete takobwa noko na nobona bubo bwibwito okwigena waito igelese ni yata yatego tuoro keringa okoboka kwa Yesu Kristo kwaretira obubui lobo biboro bonene asikira omwana
kwa Nyasaye. asekero yanyarire ko bagakomosemeria obubwimporo muri sinto cyokwanera amange kero kende kirarigana riria begetwarie baro bakoranga oborendi mbwanya to ko kwene kiwa sensemeria especially kurwa se abarendi abari kwene kiabuna banyare ko bakorenda imbere rige kugera nonya baba kiete ko baba kumusibagarie na kumubamba na kumuita ime yabo nabara utari ngamba manyete ge kugera bubani obukonyora bwabaniwe kurwa karenga yaya nanyare ko baga gukua tindi kwe maiga ya matukata tanyare ko baga kubuka kero kendo borendi mbwanya to ko bokwane kiugaria asembera mulisi bware ekero okurigerese umurikyo Matayo abagaka bakuru kubikanisa abakwani abariki ba Mariko abasedukai abavarisayo mbakite sibirato bagatanga omuntu yo atebetenga nabuke nyimbo ya elituko lya gatatu toma toeri bagatobeka basikali balende biya nera gategena mulende naino morone ngimbiririye ebekirike manyiririo ndeta basukumuira bagatuma basikali emiyemo bakalinda Matayo 27 tanga nense kanyegera ekero maraika chito egetitire kirimu na kyanyegera abantu bire bogago kwekiondo go abari barenga basikali ta Yesu akabuka igo burendi bari bwarenga ombuga bwatengenjo egekogera chinguru kya Nyasaye ngietanetie chinguru kya manyabantu akabuka bakaminyoka bakateba bari babatumitenga paminto into arikonyara eyarenge genteka nene ikyo gukumia mpaka naenda abakuani abaiga bunesenge njo batumigete na saitani bakaanza kuba akachibese elinde matebe ngana aba boroku bae baje bamuira ngakibari koira aba boroku bae baje kumuira kurwa saba zikali bakwata amasigari abanyarate ko baba kweroberia boikirano umurice ngokonera igoro ya Yesu yo nyare ko bagakoboka gakumurukira Mariamu amona abantu bandabanga turakonera ngoga gukero kende abanga nabarate nkokobokigwa kwayo sokoboka kwae ngore gotipitisha yakogera tuwarigere irigeiga nonye mparo aragati abasikali ngakwa tikiro ko boko teme mparo pare kuchikoba kiro libo bulimo ngamane tabogetige ko garintu tuwarengali asembera bakoraki tumurendete bono gotaka goikirania chinsemo nabo igoko bakirori gochiase bari bagende to ko bagotwara gosemera imeyae Kristo nanyarate ko bagakoborokera oyo maso toligirerie se Mariko 15 ikamguke ya kianda tosomengo gutira moigu na Yesu aurukireta abantu na Yohana 21 nkoro kiringu mutanga ni kuurukiru Mariamu tabu Mariko ko ikamguke ya kianda Mariko kianda Mariko kianda 19 imekumguke kianda kianda Nsome mulisia ipiago teraiga tuikiro 15 Yesu ekerabokire mambia litikoria litanganirie chuma akaorokera litangani Mariamu Magdalene ere uria arusetie ebirecha bitano na bibere oyo akagenda gatebye baria barenga monere kurwa kare bare kweumia na kolera na barabuo bagachia koigwa ngamo yale na ororirwe nere tibegena nyuma sayo akarokera abantu babere ase barabuo ore nekieni kende ekeao ekero barenge gotara kogenda burabu na barabuo bakagenda bagatebya bande amangana aria korende abuo tibegena naenda akaorokera baria 11 ekero barenge kuragera akabatogonyera ase ogotegena kwabo na obokongu bw'emyoyo yabo ekiagera bategenete abamoroche kabokire akabatebagenda ase ense yonsi kurira itangani mbiri magarari ni aurukira ase ekitabu kia Mariko nganaenda akanyoa babiri njira koko gende se kitabu kia Luke gutonga kilio bas no musani oyo bakonya gotenga gaki
amang'ana abeira mabi oritu abwato gosemeria sare ng'a nero orabo motori oratotori oitirwe otindekirwe naende twamanye kwigwa omoichano ng'a abanto bachi kogenda ase embira banyora ng'o ase oboina ari ng'a mobere oyo toiyo na yesu abegete omobere omwao buna iga amari kabibeka Yes. okobori nkieke mokogamba ng'a naye omogeni otanya otamenyeti egento kero nabo lukera agoebeka inki gote narenga okoruku yesu okorire ebikono ebinge okorire amang'ana amange naye twabwata ogosemeria ori gocha gotoria egesaku kia abaisraeli agaitwa agasitindekwa naende banto bachi kogenda ase oboina taiyo igo nabaorokirete lukere ekero akogareyia agoteba ng'a akamanya kobachakera korwa ase amariko a musa akagenda ase ababani buna are gocha koiborwa buna are gocha komenya buna are gocha gokwa naende buna aboke igo ng'a ase okooroka kwa yesu kristo koboka kwaye igo aorokirete abanto naende akamake sure ng'a kero omonto omoire ng'ogokire erinde omogoko oria konya osirire korwa ase abanto baye ooroke buna atebete ng'ota obatang'anire gochi galili nao bari 11 judas yare konya okure bwaitire nao bebisete nyomba akamanya kooroka ase bare agateba omorembe obonaine akabaorokera akaorokia yamanya korwa orora ndi atatee ng'a naende ekero aoroka ase bari bao petero bonsi barorire omanyire koorokera abanto bande mbarengo abange kokogenda gochi moino nabete ase amatuko 40 akonya koorokera abanto baye ao igo mbanto mbarengo birori bekende baorogete bono omosombo wa nyasaye paulo ero omanya goteba ng'a akabaorokera ase egetabu keria kia abakorinto eritang'ani 15 nekero aorokera abaiga paka abanto baetandiki 5 na incho noyo bwomoeri aorokerete ekero akombori ng'a aye saulo nki ogonchandera omobori nkingo naye ng'ongochanda ninche yesu kristo nazareti oboro bokambarera nkaukora agantegendere mesiki ikarantegenda ororo notebigwe ayagotungeti bono orachi korariring'aneri ochandeka asirire igo naorokirete abanto na paulo bwekomanya nagateng'a inche ang'orokerete ekero akorire korwa ase ense achire igoro agaika korwa igoro akang'orokera akamanya kondangeria ngachi koba omokori emeremo amanere Bimere sana muri tutaragenda somo timo kumutangani kegima inganero nasomire gigando chekera twasoma gitabu ikyo kia Mariko ikomene sana mbucha kile kifungo gya kianda asa chintundange ibereiga isato bange tibaigenete nindo che engana yo gotegena egendete kwawe korokana gago asa kifungo gya kianda yese kerabo kire mambi alitukolitanga lilie chuma akaorokera litanga ni Maria Magadalina ere uria arusetie birecha 5 na 2 oyakagenda agatebye bali barenga monere kurwa kare bare kweumia na kolera na barobo bagachia koigwa ng'a moyare na ororirwe naende tibegena ina sementanga ni Mulisia ucha sense moya kabere nyuma asaya akaorokera abantu babere asabarabwo orenekini kende kyao ekero barenge gotara kogenda burabu na barabwo bakagenda bagatebya abande amang'ana aria korende abo tibegena pono engana yo gotegena kero kende naki egokwana rugase bibiri ndo chenere ko bagikorokiwa nabo igona rokeretie ase abaroke bali baye singi gotwara emioyo emeko akabatogonyera ase ugotegena kwabo bona boro change chintunde se toiga kati abali akorokera iga ingana yo kwigena ime yabo korangana bayaringise kigiri pe barabuka atore twese asomusunto manene oyo kogero kwigena okugosimbe kwe
kobo gwekene asenga kiwenerete ne yeta gwenerete Nyasaye moika. Yes. Abaroku akonyambara nyoro moika. No moika nero kubuli byonsi bya Nyasaye byekasi chinkoro cheito ime. Oligererie karago kwana nabarabwase gitabu kitira nese Yohana 15 mo ekarago kwana iguru yako nga ntachieti moko nyoru muika ekerara ache nabo gulia yara yane na yakore ko baya inu oligererie kemko kege 12 13 oligererie se ringana lyo muika se Yohana 15 mo tumanya korora ngaki ekwera ukwigena kwabo kwarengenze ninde na yanda mange hatigarete ngo batebia kurende timo konyara ko yaremereria bono kurende kerara achere umuika bwekene no barase onsi ayari ekene ereta gukwana yara yaye kurende onsi ayara nyare koigwa na yakwane naende amangana aguchegocha nabatebi ngencho yaye ere namba kenche ekiagera nabogoririe ayare ayane nayabogoria yara nayabaorokerie onsi ayare ayatata nayane asayo ngatebanga nabogoirie ayare ayane nabayaorokeirie Bono eate animbuata mangana mangira ariko baterekiri moko yaremereria amangana aliyo manena abatebetie iguru yo ogukukwaye no kubuka kwaye ekerakwa mbariko yaremereria gekora mbaburire oyoruko yareta yabiki byasinkoro cyabo ime nonyuko batogonyera nabamanyite nga egenteke monkere mo baburire yes no moika ana sekanse ya rero abanju asamangana yoguja gwa kabiri kwa Yesu Kristo nonye mbali bakuraria mbaro bakurari na inde bariringa tate baneti gakiata na gucha bwakoyo magante biga olengo yo maseriri bari gonjore bukuyeke busi mwakata manini ngase gatie itontuare no yo mobwa baraya banani bijikansa cheito chikanza chirise itagusi akamanya gutenase usubwa abantu bari bonjore bipirenga Yesu uyu nonye to goteba ngaibona achiete bono ngayokora abantu gucheka rukubunga ngaibona achiete gutego minute nga kwiga nankoyo bono asubu mabwa muntu onye omwikatagambiti Pero kubugoria ya Kristo yabeka burunge na indo kurukirio rusio musunteime togotwara okwegena okwegena okwega kwabo kwarengo goke asengenjo yokuburwa omorai okoreta amangana aria ayaurukibiya nero moika ibona sana tokogenda somoti muko omoke kigima ntokwera njara ko batokurigira nsemo yo mwerio asegenda asense yonsi na mulisia ntokuboringa ase amatuka yange 40 yesanyalite ko basobu kubwensema ya okuboka nabe arenke anyale ko bagagwikera bonsi abarenge ase chinga kyecho kurende agayikera egati yabaria nabo igakabemere munga bono ase natigariri litengeri na inugenda ense yonsi irinde munyale ko bamukoraria gati yago mobekiroringa maeno yo nyalete ko bagago kwase amakweli anyalete ko baga ko bokyo gwetera sobonene wanyasaye togenda le tuskale tigotoka na somo timo kumwe kigima tokora nsemo ya kabere tera ko batokorigira yetigarete nabo nyala ko batokorira gati birengeri bin hamuna mubolino megata semi kenezete Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
ayumurimi giata kurwaro gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nanka kiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichisagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange naobare imiyumu chobosongo asamagacho akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station naboigo Orosagironde nigorore nsemo ya jogo angene skuru yobroso ya jogo primary naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time. Macho murigeria umira na inche Mildred Momanyi gochakira buchi tariki emerongebere nebere gwikachi tariki emerongebere na kianda engaki togo chokoretera eyemaseyemo amorokereri yoboremi korwa ase omochio Nairobi gakoretwa sore negetaseni Kendizi TV engaki kiabwaterane no mobogani o Camel Park togo chikobaretera mangana na oboremi kobarokyo oboremi binabaremi gosomete mama ni muzabibu mama. Oh, yes. So, and we are going to do what we call face painting na eating competition huko hivyo abalimi ndagera ito ama toka kutuno tumerne Jamhuri Grounds courtesy of Camel Park, the pride of Kisii, Nandizi TV, Omwasubo Mogusi, Camel Park, the pride of Kisii, Nandizi TV, Omwasubo Mogusi. Wuna butambe kurumu chubo songo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagachira byuburimi nibinde binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omochere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibinde binge konya bari icyuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebinde binge nigoba gukubugorya omusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Owuru Superstores yonyorevi Twaichanire koralio gukwa kumungina Mary Morachore. Twaichanire koralio gukwa kumungina Mary Morachore. Nigaru mwana bumuga kanyegusira William Mosorori numungina Sabina Gechemba numurugi o John Chore Kimanga. Nigare ngina Agnes, Sophia, Eunice, Rose na Thomas. Nigaro yo mwabo Matiabe, Umbasa, nyegusira Robina, nyegusira Teresia, Ondari na nyegusira Umari. Ngina moke Cecilia, Janet, Ndege, Gladys, Arori, Edward, Grace, Winfrida, Geoffrey amo nabande. Nigale mokamu muromu aborogito, Mauti, Tom, George na nyegusira Kenyatta. Bakaba muragwa mwabo nigobare Rebecca, Anne, Elizabeth, Gladys na nyegusira Kemunto. Mkamati ya Teresa, Margaret na nyegusira Agnes. Nigale nginabiara Alphonse, Zakari, Geoffrey amo na nyaboke. Mkolera ya Mugere, Moturi, Machuka amo na Kefa. Nigare nginakoro Yvonne, wabo Tabitha, Robina amo na Jaden. Nyegusira nigara rusigwe asenkendu ya Tabaka Mission Hospital tariki 30 Jumutinyo yokyanda asaberwe na kwa nigwa Jumanne tariki ya moyo mutinyo 10 asenka yaye Nyaramba Nyabigena ugetenga sub location South Mugirango Central location asebonsi basiri abamobo mtubuna Ndizi TV nigotwarure enhoraito.
esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo ao by'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwa chibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kiri cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriya gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo gusi asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Imebubera ya rumba Bwana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Bwana mapambala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Imebubera the really rumba nostalgia. Nege ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa na kuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia Imebubera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chimashini chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote.
kurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo syo bwechiro ya Embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi Bibona sana nsemo ya kabere ya umoroberio mwanchumuri gereria wansubwe sabato astogen tokabato kurigeria megere lesson asechumeye tonyera kobato kurigeria twensia sobwamo na koranga ogosemeria umulisi nande gwachakire kwira na sabantu bono ime yabo nkagete nonyaba kero kende bataigenete ime yabo nabera nyarekane nabari boigo banyarete ko bakumubwata ime yabo bwato gosemerenga nanyara ko baga kwerusia alias umusala batarako akiri bakaganye rusio rata rwetiororo ama ene biba confirm ngonyare ko baga gukutindekirwe kibako ruaria bono na kimaria Magdalene era ko baletera message ngobokire uri nyarete ko ba gago tindekwa ase embera igone ngana rokende yabwate enchera erenga ukwegeno kungomorisa nyara ko baga goteba na kuguka kuranyare ko ba gugotora ase on sigitabu kya Mariko 15 nemo morisi 14 wikira 20 ntwagesomba kyonse ase bwamo kigotenga genda ase eseons para yo bakogenda ase bono litanga nitotaragenda ugu nteto some Luka 24 kengo kege kianda Biblia gotebaiga 24 kifungo gya kianda Biblia gotebanga bakairana korwase oboina bagatebye bali 11 na bali abande bonsi amangana yonsi na bali batebetie abatomwa amangana ya na bwaba Maria Magdalena na Yohana na Mariamu ngina Yakobo n'abakungu bande abarenge amona barabo yendererae amangana abo akarekana kobanga na yabo sase bali oseti bayancha kolende Petero akaimoka akagenda bwango asoboina agatugama akaligereria ime akarore bitamba biria bireo byoka akaira na buoye okumetie ase aya akorekire abatai bari batebete nga nonye Petro rio tebete nga nonda mbona nonye ngoikugukwa tai baro bari na ende babuliti nga inkiorato onye tuatigire byonsi kolinda mangana yabangi na bari baretete akarekana na mangana arabusa pone rio bachake mirubirio yogo jiko
koba kirori ba Yesu Kristo some Yesu agateba ge bona atete bagenda asense ngima baira mangana ya maya chakirange kumkokie ye 14 tosome toigugunanya omonene agukwanira abai 11 kuna bagwete kogenda isiko bachiko babirori ba Yesu Kristo ne bakora imbirimo Marko 16:14 mpaka ayo some mpaka kimgogi 19. Right, Marko 15 na Ayo some mpaka 20. Mpaka 20? Soma na inde. Por 14 nimefika hapo. Biblia goteba iga naende akaorokera bari 11 ekero barenge koragira akabatogonyera ase ogotegena kwabo na obokongu bw'emioyo yabo ekiagera bataegenete abamoroche kabukire akabateba genda asense yonsi murandi enjiri ase keregetongwa oyoregene na kubatiswa natoreke koyotegeneti nagambigwe na ebimanyereri ebi by'ekinguru na bibatunyane abo begenire aseri etaliane na asabire birecha na bakwane ase menwe meya na babwate chingiti gose na babwata chingiti ose na banywa egento kegoita ko tigeko baita nonyangake na babeke amaboko abo igoro na babeka amaboko abo igoro ase abarwaire nabarabo nabagwene Endelea 19 nabo omonene Yesu gakwanire nabarabo akabogorigwa gocha igoro agaikara nsensemo yokoboko yokurio kwa Nyasaye nabarabo bakaimuka bakarandia chinsemo cyonsi omonene akaba ogokora imiremo nabarabo nagoikirania ringana ase bimanyererio by'ekinguru ebyatunyanete amina bona ase ogochiko kokonene Yesu aruri gokwenda gokora emiremo mbachiete bosa bachiete nokubwa kwa Yesu Kristo Matayo 25 ngugi 15 wike 20 otenga okobwa wensi iguru nense na iru gakigenda igo bachiete gwetera sokobwa kwa Yesu Kristo namba 2 egetabu kyo gokora egokora igesieri kekiri tangani abore kwa noe bagoteunga agenda murandie mba manyete ngambere mukibaro gwikigokora abaganya kuburi ngomana bono buruti buru wato tebetie kwari koirania cyakirange kumgukie yakane ogokora igesieri kiri tangani ore no manene nainda ko baira niringa no ayendiria urukire abikiro gosemeria se bari rainde batete koira na gukiase obugimo buri obukuru ubwo kya gatano limo kemo kia kane pakke kia gatano gatatu ekero asangireren kanete amona barabo akabachika tibaisa kurwa Yerusalemu akabatebya muganye eira ya tata eliemo igwete kurwa sende Yohana nigo arenge ko batisa samache korende inwe hinabo batiswe asomo ikomo chenu nyuma ya matuka make eliekero basangarene kanete amo bakamuboria omonene ekero eke nakyo okoiraneria abaisiraeli oburoti bwao akabairaneria tari igoro ya inoko manya ebiro gose chingaki tata obibekire aso kubwa kwaye omonyene Olire rigaiga kako bachika yabatebi ngamora Jerusalem kwikamo abatiso yo mwikoma cyane Yohana abatisa sasa maje lakini umubatiso no mwika moko nyoro mwika mogende mugikoba birori bane abanjwa obugimo buiga bwo kobo mu Kristo nakoba kirori Yesu Kristo nemirimo yaye wikobo bamenyo bwa Nyasaye amenye ime yawo manya koba kirori oye
ekaro somi kitabu ya Biblia buno mogano yogo tebia abantu ebintu bitabakonye na egesie kebe asensengi mabanta abange baimukire ne Biblia bagukere buno kitabu ky'omugano ko bali bekene koikaba batisu n'umuika bamanya ko muri Kristo buneru no manene bwo bugoma bwito omugwi bwababwi bona ekero babero koko yesoma ogokoriye bakabera Jerusalem amatuko 10 bakaburio kwa birikwibi byabo ekero babirwa yasara nga babere range akabatumira umuikoma cyane bakakuana asemeno ao bakaba n'ikinguru nagiye ko era asiri tukiri mo Petro kubakorandira abandi abantu bagonjuka kiri bwisa turimo nagiye ko era ababati umugukisiko babo Petro n'abandi ekero bakonyo omuntu uru murwiri bakumubikira amaboko yakugwena nagiye ko era ngano anekero durika kwete aso okora kiande 35 kemo go barangiri Petro ringe joba agacha agaswa se nyomba bwika akaliro monene nekerari ro monene turko kwete akamubuki yasa akamubuki witera sugosaba kwaya egeko gerekera makirikia ringa si karu ya Jerusalem ekara gusaba Petro na Yohana bagatebanga ifeda nikitabu ntubwate toka ikitubwate witeresera Yesu Kristo imukogende igabanchwa aseka mokyo koba birori ba Yesu Kristo ngoitera asemere motogo kora tusabira abarwire bagwene turadiringa narigiya inga manganaria yogo semeria abantu baitabe tokore imirimo ikuru nka Yesu n'umugwi Yesu n'ubwanjani akaba ugucika nk'abagende nekeraba akagenda iburu igaikaransta sokoboko gukuriyo igese Yesu agukurira nasoko abantu aba bari kominomo amo nabari iginde weterese obutumu bwabo bagenda ko bakirori ba Yesu Kristo ako bakirori oikomboika abuguria ya Yesu Kristo ayabikabe ayo mwigeni no mwigeni amanya ko muhuru Kristo nege kwera giateba nga nimbwata mangana mange motare mereri lakini akero muikara aje nabaraye gukia sekene yonse bono gutukurigirie seconds esensengima no na barandi bat abande saitani atumire bagukorekania na sengenjo twebire ngana ro manyene obutumwa nere Kristo Yesu nere agokora imirimo yawe wetera somo ikomaje Paul Muragwa herakuburia nga ogosemeria kwa bakristo babonoiga igoro yogocha kwa Yesu Kristo ngana kikore manyeti era kolengana twarigere Petro Morisi era no wale within the vicinity rekia tebetanga no nja mbonya gukwana njetiga minyoke koranga yare nkare akenda confirm akoira na kaira na buo erende atanga kweli na maene abangina baringana bari gukwana neyeke nchamo nayo Morisi okonekeri gwito no kubukio kwa Yesu Kristo kiego toenekeri ringaneririo manena kwanire riko enekia abari gete bare kibirori ba maiso baruche na nobo na bubo bwito kwigena kera ringana rikurwa somo no Nyasaye aba barengi birori bakarika na Yesu akwete myaka kiri bibiri cyaete ngonje tukujigotore kagwika twigi negekora birori mbaro nona se kutie karoko ende sikina mborogo ikaranza ayenku arengo waburi ebintu byabete amonto lyoso era iroso otebwa osoerwa masoerwa oburia maburi birori bauruka bateba buna baruki ebintu byabete na intwega iga Yesu nasoereire ikina orwanire sigi obwire birori mbarengo bakora bunabwire oteto kwigena mangana ali abirori omujaji eretarengo ekarako na chikina sebino byenseye mbora akobeka goitera soborori buri anyorire kurwa se obusairi buri anyorire kurwa se birori na itu abatu airwe mirime omoika nere kirori bwekene
na mang'ana arikire gwetera ase bari barengo igare kirori gwekene. Alright. Igo no kwigena gwitu kwendera koba asikira ring'ana riraire no moikoma chenu tigo toisukiange gochase ogotoriko koiga amanata roseri. Kefo Soro County 047 niyo ni semo cha Nairobi agotabanga abange abutanyere ko batokwenyorera oborori obo nigo togokira kiri nabo igo ntori gochiko ntori kwenekia oborori obo gochiase bari batwetanaine na barabu banyare ko bagonchurie chimbo cyabo. Ekero omonto ataranyora omoika Nyasaye orure nayo kururi bagaso ase enkoro yawe omoika agokobetiriria Jeremia omusumbo Nyasaye omona agateba tukunyoma aye bono omusumbo n'umubani Jeremia nakanite ng'anje n'omwana omakaga akitingo bugori emirimo ochandu otena atigiri tingo chigoteba amang'ana atingo jakwana andonyora ogosubu muno omoika omachenu ase emichando emingo kwana iki egento gekora tugukira ase eng'encho totarabori omonene atoe chinguru chia omoika ntogukira rirorio kera twanyorire ntogukira Bemono sana sibali manyare ko bamuko bwatoke birengeri birenda gusanga mona intemambi ya bono nyasatiga baseseni chinga kibono mogene to ko mukuyarigane na inwe higagu munyare ko bakirori na intuge kurose studio nyare ko batokuyarigania ko bakirori ason sigana yo muri okigimo muri sia sinchwe chinga kinebiro enare kurwe ngana yane yo mweri nga abanchwa asoro gendoro iganya sa tobekira sobusu bwito Pero muchaki aendo mukuri bukwigana bwaitu nekeraro muchaki aendo mukuri bukwigana bwaitu tobeka maisaita se Kristo Yesu abaibirani 12 ikambukia ya kabiri agateba nganero muchaki naendo mukuri igo tochakire Kristo totara se Kristo tokurira se Kristo obobwino bwaitu. Amina sana. Ekwata yairire elesoni yale tumeti mulisi osendera mubate pasa? Yana li pasa keres. Kisemo Tobagana iria maya chinga kibono mugo chigo shirikia somo robele buno iyo. Abo igo togenda ko bato kuyariania asingencho yekwata ego chaka. Migata sendi Kendize TV tobagana iria amaya. Mulisi tora asingencho kusa. Sabe Nyasaye tata twakwere nering'ambia mona asugutwigeri uri obogema bwa Kristo Yesu obokoreri bwaye obobwi bwaye n'emirimo emena atoire yokogenda koba birori baye twakuburia ase twatwarire obotantaru n'aboroki babwate okwigena nkwaba goisaine gokogera begiene noe nari ara amakong'u nkonyarikana ase omonene otokonye naintwe toba ababuya no motori Yesu Kristo okini okwigena gwaitu ando turinde roro gando rugutara ime ya Kristo akugusaba gwitu gweteresirete ya Kristo somotoria amen yemono sana mwanchumo urigere motimo ko mokekimesa moya gatatone yo mwerio tera ko batugusanga murai gwetera sinchira yugo sasimo gwetera se amatera ito mulisi ko kugenda na into twakwaniriye amaya na asoje ushiriki tukolera rero nyasanya ko bakonya sonse amen. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigireria bwe televisioni ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kende giakorekanire asekenyuru kiao ekiotagete otumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ne ano mona bwechanga